Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене Чӑваш Енре пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсен сывлӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫӗнтерӳ уявӗ умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сыватмӑшра тӑрӑшакансемпе пӗрле Шупашкарта пурӑнакан Петр Сафронов патӗнче пулса курчӗ. Петр Сафронов патӗнче хулари иккӗмӗш больницӑра тӑрӑшакансем кашни уйӑхрах пулаҫҫӗ. Юн пусӑмне хӑй те тӗрӗслесех тӑрать 93-ри ветеран. Ҫирӗп сывлӑхлӑ ватӑ сыватмӑшра хӑҫан юлашки хут сипленнине астумасть те. Вӑл ыратать, ку сурать тесе нихӑҫан та нӑйкӑшса ларман. Ҫынсемпе ытларах хутшӑнма тӑрӑшать. Тухтӑрсене яланах савӑк кӑмӑлпа кӗтсе илет. Пӗрмаях вӗсем патне килсе ҫӳретпӗр, анализсем илетпӗр, состояние здоровьине проверять тӑватпӑр. Медсестра килсе каять часто. Назначить тунӑ леченисене вӑл питӗ аккуратно пурнӑҫлать, лекарствисене вӑхӑтра принимать тӑвать. Кашни ҫулах эпир ӑна проводить тӑватпӑр диспансеризаци, анализсем илетпӗр. Асаплӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫа юлнӑ ӗнтӗ. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ. Анчах ҫав нушаллӑ тапхӑр ветеран асӗнчех. Вӑрҫӑ ҫулӗсене нихӑҫан та манмӗ вӑл. Совет Союзӗн паттӑр салтакӗсем Тӑван ҫӗршыва ирсӗр фашиста таптама парас мар тесе сахал мар юн тӑкнӑ. Петр Иванович та хӑраса тӑман, фронта 18-рах тухса кайнӑ. Украинӑна, Белоруссие, Польшӑна хӳтӗленӗ. Тӑван тӑрӑха вӑрҫӑ вӗҫленсенех ҫитеймен вӑл, ҫулталӑкран ҫеҫ таврӑннӑ. Хисеплӗ ветеранӑн шанчӑкӗпе тӗрекӗ мӑшӑрӗ, ывӑлӗ тата мӑнукӗсем. Евдокия Павловнӑпа вӗсем 72 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе Пӑрачкавра пурӑннӑ хыҫҫӑн ҫичӗ ҫул каялла Шупашкара куҫса килнӗ мӑшӑр. Ывӑлӗ ҫемйипе юнашар ҫуртрах пурӑнать. Кун пек шанчӑклӑрах теҫҫӗ вӗсем. Ҫумра ҫывӑх ҫынсем пулни малалла пурӑнма вӑй-хал та парать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.